Mirando e hecho cu specificamente e ministerio aki, cu mi persona ta carga responsabilidad p'e, cu na momento cu nos a asumi responsabilidad na final di november di 2017, caminda cu practicamente e estudio aki ta cuminsa, a refleha e tempo e decision cu nos mester a tuma, manera ta conoci na comunidad, di para tur tramite na DIP e tempo ey, y mi ta menciona DIP specificamente, paso den rapport e tres corupcion principal cu ta percibi den comunidad, cu tin na momento nan aki ta mas halto, ta den caso aki e otorgamento di permiso di trabou. Nos tur sa kico esaki a refleha y unda el a termina, cu awe nos tin un minister cu e tempo ey a wordo condena y naturalmente ta mustra cu e refleho cu tin den comunidad ta corecto. Y despues, e otro dos cu ta menciona, ta e aspecto di otorgamento di permiso na dimas, di permanencia, y tambe otorgamento di tereno aki na Aruba. Pakico nos ta para un rato keto, pasobra esaki ta comproba loke nos a bin ta bisa y pa cual nos a pone e maneho cu nos tin na momento aki tambe, cu desde mei aña pasa, manera mi a splica un rato pasa, na november cu nos a asumi responsabilidad, na final di november, prome decision cu a tuma tempo ey, tabata pa para tur transaccion cu tabata tumando luga, a para tur actonan cu tabata bezig na notaris, y nos a hasi, hunto cu e management team cu e tempo ey a wordo poni na DIP, cu tabata consisti di tres miembro di directie di DOW, si bo ta corda, a percura pa un rapport wordo traha cu a mustra e hecho cu e proceso di toma di decision tabata totalmente robes dentro di DIP y na mei aña pasa a cuminsa ehecuta un maneho nobo, un maneho transparente, un maneho cu ta awor publica, caminda cu tur hende na Aruba ta sabi exactamente cua caminda cu tin cu cana pa por yega na un tereno aki na Aruba, sea di vivienda, sea comercial. E tempo ey, naturalmente, a percura no solamente cu tin un maneho cu ta transparente pa tur hende, pero mi persona, en todo caso, a percura tambe pa bay for di e pensamento, manera cu nos por scucha ultimamente, cu ki ora cu hende ta tin un tereno, bo ta bin sinta na les na di minister, anto minister ta esun cu ta tuma decision, ta yama DIP, of ta percura, of ta firma un papel cu ta akkoord pa por haya un tereno, of cu mijnerzijds geen bezwaar pa un persona por haya un tereno, manera a tuma luga den pasado.